tu rog. Nyob tsam kub ntev ntev, lub muag yeej tsis hloov li na, nyuj txawj lawm ces lub muag tsis hloov li. Yeej tseem nrau li qub yog. Yog tias nyuj ruam es nws mam li xeem los mus txawj no mas hais tsis tau. Cov no nyuj txawj puag nruab thiab los lawm na, tsis tau leej twg qhia nws ne. Tsis nrau xwb, nws nrau ces, nws nrau ces muaj ib qhov qub. Koj tus los yeej muaj duab nyuj sib nraus nyob hauv thiab. Poob tawg tas ces kuv nyuam qhuav yuav lub tshiab ces tsis muaj na. Txhua tus ces caws tas. Tuag tas li ho yog pab xuas ne. Thiab raug muaj raug txaus cov no ces yeej ncaj tias qhov yuav khib pawj ces tsis muaj na. Thauj mus nrau txog qhov tej los nrau tas li. Laus es nws tsis muaj zog lawm no xwb. Yog khib pawj ces yeej khib pawj lawm. Cov nyuj zoo li no mas thiaj hais tas lus tias yus yuav los yus yeej tsis tu siab. Ho cov tsis tau raug dua li cov no mus rau cov ntawd tsis tau ntseeg thiab. Thauj mus txog qhov tej los nrau tas li ne. Qhov tej los nrau tas, thauj qhov no xeev los yeej nrau li na. Thauj pem puag pem Xeev Khuam los yeej nrau los? Nej twb thauj tuaj pem thiab. Tuaj nrau ib cuam pem lawm thiab. Tuaj nrau Nom Suav Lauj tus koj paub os. Nom Suav tus kub ntev ntev. Nom Suav tus kub ntev tas zog. Nom Suav Lauj nyob Xeev Khuam Xais tus kub cawv cawv xwb no. Yeej thiab los? Txawm hais tias tus no xoom xais zog me ntsis, rau qhov tias yawg tus kub cawv dog lawm ces cawv cawv tej xwb ces raug tus no puas kub na yog. Cawv cawv tshaj no thiab. Cawv tshaj Xeev Khuam Xais, niaj hnub no tseem nyob tiag nyob Xeev Khuam, tuaj mas. Yog ib tug ntsuag nyuj kub zoo tiag tiag lawm. Taub hau zoo tas tas li tus nyuj ntawm no. Kub plis tag nrho. Yuav pem tshav los xwb las yeej tsis paub qhov nrau txawj tsis txawj tsis paub li na. Yog ib tug nyuj loj kawg, zoo nkauj kawg thiab. Ua.